Suwarlo tuma phan ansu se kang thur ponje phan pura Sorkar atum kedeng pon Graimo Sakhi ba certificate bang pharo hinira plikebra sirkep Suwarlo tuma phan EM Raju tiswari dengpen kepa jirpon Pini theripo ni phai crate rock arni Korkanthi BJP Mandal Committee atum pen chapatir piponsi Samelang swalong kedo Mini Stadium Sports Complex Auditorium Hall along Suwarlo tuma phan Graimo Sakhi a certificate keronamai padopon Bang somaya long alohia manpen EM Raju Tiso Korkanthi BJP Mandalamai Phu Doloi Inti Kongchun Bang Dhansing Ronghang Samilangso Block Gram Sivika Kadom Rong Pipiatung Pendanglok Pinangan BJP Songjapo Songjapiatung Chetong Dunrinti Bang somaya long Bang Pharo Hinira Plikebra Sirkep Ani Marlia Tumaphan Graimo Sakhia Certificate EM Raju Tiso Lapen Korkanthi BJP Mandal Committee Tumpensi Pajirpondo Kachetong dun Samilangso Block Gram Sivika Kadom Rong Pipia Hinben Nimarli Atumaphan Graimo Sakhia Sai ke claim ke dam nang je phuthak pinang an thanpon lapen nabang so asai ke claim abai nonga phuthak alangli ke thanpon thu lake arni sialong sika pharu hinira phoke panatangka longponji jongsi asai claim pulote bai nonga vilu puta Nimarli Atumaphan thanpachini pon Lapen bang somaya long EM Raju Tiso hinpen lam theke jai pon ahur raraphan ke than pon laki Samilang sopen Manduli adak atowar MEC kilik aprang selam patang pon puputa than pon Ini program abang ke ceremonial distributions of women meet certificate la Graimo Sakhi putapu labang so Graimo Sakhi labang so certificate keron si total adak Nil tu mau mesti long 249 abang pi kan pinu la so certificate nil tu ron pon lo dan sila bang so certificate ke long abang pi tu abang ke within the 5 km radius long abang la MGN rega pen ke pakle makam mo khawan lalang li rumang si langgun wajat pola pen jo officially ko pipi makam iklim nanji ke do lahiri doan to sitame lalang li rumang si claim pipo ala job card claim abang pi do lalu si laso putak si pinja semet bang tu nama so mai kapolo la pente abang so mai alogot si nilitum lagi damtang kan po teng bodok lo jo labang so under the leadership of honorable CM Akhe Dr. Tuliram Rohang Hinpen nilitum homostia long la pente karbiang long kangar lo iklim ke dampon ko pima lai velam te budak gustame nil tung kado we chitong tuman ban than bachini lok long litum so Graimo Sakhi puisi ala so alangdo dasi litum aphan Graimo Sakhi pu daso long nil tum aphan tangka nang hanghe apen tangka nang pinengji pulani tum hanang pipe dasi litum mapak tani tum han tangka la anang pinengji litum hanang pipe apen ilitum ningarong lo athi ilitum dak sanang so blok along apen anutin rong so pastami ilitum rong pen kerang jobkara kam claim anutin da jobkar hardar do latum aphan da koson man se jobkara kam ke claim du nangjima ma koson ben se jobkara kam ke claim ko nangjima pu ang so long ilitum aphan bang kike bang bong pen inu Graimo Sakhi la son ilitum hanang pido la sipini ilitum bang so rada phan ke claim piponji la hai thak ni tum stami pini pen ni tum han apartment ke long pot ni tum la non chari bom BJP sarkar phan ni tum am susi ningkang sam am susi BJP tum phan ningarong churu parlo Dogmoka pen Samsung Ingti Karbiang Long Live